Gorngv naaiv baeqc gorx nyei gouv, gouv nzunc ziex bung gorngv daaih gouv yaac haiz mv nangc doic nyei, yaac gorngv diuh naaiv baeqc gorx nyei gouv gaax oc. Gorngv naaiv baeqc gorx nyei gouv mbaeqc, loz-hnoi mbaeqc gorngv maaih dauh ong mbaeqc, witv duqv nzong lingh daaih nyei, liuz liuz ca'baac longx nyei mbaeqc mingh zorc wuom. Ndorm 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 mingh zorc wuom, mingh taux yietc ndorm mbaeqc duqv liuz lingh, duqv ngaatv lingh hnangv naaic, duqv wuom tong lingh. Gorngv nyei, deix dauh gorngv, gengh fai duqv haaix dauh ga'yie lorz duqv dapc duqv wuom mienh, koi duqv deix wuom cuotv daaih yiemc buangv nyei lingh lorz nyei yie. Biauv se maaih buo norm, ninh gaengh benv mangc gaax longc haaix norm, mbaeqc yie bun haaix norm. Yie gorngv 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 liuz diqc ndorm mingh taux, buatc yietc nzong lingh wuom njiec taux naaiv haav mbaeqc, buatc yietc nzong lingh wuom muangx daaih muangx mbopv baeqc goux njiec ndiev nyei. Mingh taux mbaeqc buatc koi duqv siang wuov zuonx nzengc wuom buangv nzengc lingh aqv, zimh jienv wuov zuangx gorn nor mingh. Mingh taux mbaeqc, buatc mv buatc haaix nyungc aqv, buatc nyei naaiv baeqc gorx ganh kuing wuov buoz-zuangx gorn naaic gaax ninh, Nyungc meih, dongh meih diuh naaiv baeqc gorx fai ga'yie koi duqv wuov zuangx fai muoqv duqv wuom nyei mingh yiemc buangv nyei lingh fai nor. Buatc naaiv baeqc gorx mbaeqc nqorngv da'hnangv da'hnangv nyei gorngv ninh, ninh nyungc se gorngv zeiz meih lorz nyei mbaeqc ga'jiex yie nzaanc aqv naaic. Ga'jiex ninh nor nzaanc, nzaanc taux biauv mbaeqc, ga'jiex ninh nzaanc aqv, zuqc nzaanc taux biauv mbaeqc nyei heuc koi gaengh. Koi gaengh daaih mbaeqc heuc, Muic, muic aac, meih buo donv daaih bun naaiv baeqc gorx zeix gaax nor. Nyei muic gaax, Cing yie, haaix dauh mienh nyei heuc yie se gorngv bou naaiv baeqc gorx mbaeqc heuc yie buo donv zeix yie fungc mv bou nor. Naaic, naaic gorngv, nyei heuc naaiv aac, naaic gaax bou nyei donv daaih bun naaiv baeqc gorx zeix nor. Naaic gorngv, Cing yie mv zeiz bou aeqv. Haaix dauh kuv mienh se gorngv heuc yie bou aeqv, naang heuc yie buo donv, yie mv bou lorqc. Heuc taux faam, Faam aac, meih buo donv daaih bun naaiv baeqc gorx zeix nor. Faam ga'zien zien haic, mv lamh heuc, mv lamh tui laav, yaac mv duqv ninh zorc. Nyiemc nyiemc nyei, nyei se mienh bun norm donv daaih guaengc nyei diuv an jienv wuov dauh nzauh metc nor mbaeqc. Buatc naaiv baeqc gorx mbaeqc zuqc wuov kuing jienv, kuing jienv wuov donv nor. Kuing wuov donv nor, maaih kuing jienv donv nor mbaeqc liuz wuov ninh aengx buoqc nyei yiem wuov naaic lungh ndorm nzuonx taux naaiv nyei hitv deix mbaeqc ninh gorngv heuc, naaic nyei, Muic aac, meih hiuv deix hnaangx nyei ndauv wuom daaih bun naaiv baeqc gorx nzaaux dangh hmien, ninh mv gaengh duqv hmien nzaaux nor. Heuc naaic daaih gorngv, muic daaih gorngv, Yie mv zeiz aac. Hnangv se gorngv haaix dauh kuv mienh se gorngv heuc yie nyei ndauv wuom maah, naaic mbaeqc naang hnangv, heuc yie ndauv wuom, yie mv zeiz ndauv maah. Gauh cietv la'hlopv betv la'hlopv maaih heuc yie ndauv wuom bun ninh nzaaux nor. Naaiv aac, naaiv gaax ndamv wuom bun naaiv baeqc gorx nzaaux hmien nor. Naaiv daaih zuqc aengx dongh joux waac hnangv gaax, Yie mv zeiz ndauv maah. Haaix dauh kuv mienh se gorngv heuc yie ndauv maah, naang hnangv buatc heuc yie ndauv maah. Heuc faam, Faam aac, meih ganh ndamv deix wuom bun naaiv baeqc gorx nzaaux hmien, gaengh duqv hmien nzaaux. Faam ga'zien mv lamh kungx zoux laav nyei mbaeqc, ndamv daaih bun ninh nzaaux hmien aqv. Ndamv mingh taux wuov buatc ninh zuqc wuov nyei yietc diuh naang zuqc lui deix lui bieqc deix nyei deic-bung gu'nyuoz mingh. Dongh qou si qou, wuom yaac maiv buatc cuotv, buatc qou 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 dangh hnangv, yaac buatc zoux cuotv daaih aengx kuing jienv wuov donv naaiv lorqc. Liuz mbaeqc ninh die mbaeqc heuc hiuv hnaangx nyei, ndamv wuom nzaaux liuz hmien naaiv heuc hiuv hnaangx bun ninh nyanc. Muic aac, hiuv deix hnaangx bun naaiv baeqc gorx nyanc. Muic daaih gorngv, Yie mv zeiz hiuv aeqv. Hnangv haaix dauh mienh kuv mienh se gorngv heuc yie hiuv naang hnangv, yie mv zeiz hiuv aeqv, cingv yie hnangv hiuv maah. Naaiv aac, naaiv ganh hiuv, naaiv ganh hiuv deix hnaangx bun naaiv baeqc gorx nyanc. Naaiv daaih gorngv, Cingv yie hnangv hiuv maah. Naaic mbaeqc mienh se gorngv heuc yie hiuv naang hnangv, fai nor haih nyanc hnaangx, heuc yie hiuv hnaangx, yie mv hiuv lorqc naaiv. Liuz heuc taux faam, faam nyungc faam ganh hiuv, faam aeqv, lamh kuing dauh lorqc. Liuz zuqc faam ganh hiuv, hiuv daaih aeqv, donv jienv wuov nor, buatc naang, naang baeqc gorx mbaeqc, buatc ndengh nqorngv cuotv daaih dongh ding si ding hnaangx ding ding, buatc baeng baeng jaang naqv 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 nzengc wuov yienv hnaangx nzormc hnaangx liuz mbaeqc. Hitv qiex dangh mbaeqc, ninh die mbaeqc heuc aqv, Muic aac, muic njunh sorngx daaih gan jienv naaiv baeqc gorx mingh aqv. cietv la'hlopv betv la'hlopv yie gengh mv mingh aqv loh. Fungx faam mingh naaic ni, naaic hiuv duqv njutc mingh naaic. Hietc naaiv aac, naaic gaax njutc siangx gaax naaiv baeqc gorx mingh naaic. Naaic se daaih zuqc gaax, nyanc naaic baeqc, naaiv baeqc gorx baeqc gaax cietv se guaix, betv se guaix, heuc yie mingh yie gengh mv mingh. Mv mingh lorqc, faam aac, faam ganh nyei mv duqv, faam ganh mingh, faam ganh njutc siangx gaax naaiv baeqc gorx mingh, naaiv baeqc gorx mingh, faam gengh mv lamh heuc laaix, ga'zien fuqv zoux aqv, faam ganh njutc siangx daaih nyiec jienv nor mingh, naaiv baeqc gorx baeqc sorx daaih sorx nyei mingh ndaangc naaic baeqc nyiec jienv siangx nor maanc maanc njien njien, youh zunc jienv naang nor mingh, mingh taux jiex domh gaengh, domh gaengh wuov mbaengx-ngaamh nyei, maaih norm mbaengx-ngaamh nyei kuotv nor baeqc, buatc mingh, buatc jaax bieqc duqv nor, buatc domh naang wuov diuh domh naang wuov bieqc nyei lorqc, gunv ninh se daaih mingh yietc, buatc jaax bieqc duqv mingh yietc daaih duqv, mingh taux gu'nyuoz baeqc buatc domh naang, ndui daaih ndui gu'nyuoz baeqc, diuh domh jiu hungh ong mbuo cuotv daaih, ninh dorn gaax, buatc haaix daaih haaix nyanc nyei nor, ninh dorn gaax mbuox ninh, meih mv duqv nyanc oc, meih mv duqv zuqc haeqv nyei oc, naaiv nyei mingh nyaam meih fu'jueiv hnangv duqv zuqc haeqv nyei oc nor. Ninh gaax, zeiz nyei fu'jueiv lorh hnyouv aeqv, yie nyei 12 qongx biauv meih zoux yietc qongx meih puotv gaanv nyei puotv duqv nzunc yietc gaanv naaiv puotv duqv yietc qongx biauv njang naaiv zeiz nyei fu'jueiv hnangv naaiv gorngv liuz nyei, 12 qongx biauv nyei puotv 12 gaanv. Liuz mbaeqv njang aqv, liuz mbaeqv yiem laaix, yiem jienv wuov yiem duqv 3 hnyangx liuz mbaeqv ninh duqv dauh gu'nguaaz daaih, duqv dauh dorn daaih, dorh jienv nor nzuonx, ninh nqox yaac mv gan ninh nzuonx, ninh ganh nzuonx hnangv, njaa jienv nzuonx daaih ninh dorh mbuo mbaeqv duqv jiem waanh laangc kaux siou hnangv naaiv siou setv lui-houx zorng gaengh nzueic haic, dorh jienv nzuonx daaih lorqc, ninh nqox mv gan ninh nzuonx aqv. Ninh ganh nzuonx, nzuonx daaih mbaeqv ninh dorh mbuo mangc baac faam ga'zien, mingh gorx ga'zien yietc duqv gu'nguaaz njaa jienv, yietc duqv jiem waanh laangc kaux hnangv naaiv zorng jienv nzuonx daaih. Aeqv, nyei mbuo, faam maah, mbuo mingh jatv nyei bieqc dorh nyanc orqc. Ninh nziex se gorngv, nyei, oix mingh se mingh aqv maah. Gan jienv ninh nyei dorh nor mingh, nyei naaic wuov dauh nor mingh jatv bieqc dorh. Mingh mingh naaiv mingh taux wuov maeqv faaux ndiangx, guaax daaih biouv yaangh nzengc wuov, ninh nziex faaux ndiangx naaiv ninh jaiv gu'nguaaz bun ninh horpc. Ziouc jaiv gu'nguaaz bun nyei ninh dorh naaic horpc jienv nor mbaeqv ninh faaux ndiangx. Faaux ih ziex dangh ninh nietv ninh dorh nyei, ninh nziex nyei gu'nguaaz, yie nietv gu'nguaaz nyiemv ngauv ngauv daaih nyiemv ninh gaax, Yaac nziex gu'nguaaz gorngv se ninh oix longc mingh jiex waanh nor. Aav dangh liuz, nduov ninh nziex yaac aengx faaux faaux, yietc daaih zorqv zorqv, nietv gu'nguaaz nyiemv ngauv ngauv daaih ninh gaax, Aav, naaic ninh gorngv se oix longc mingh jiem naaic. Aeqv, zuqc zorqv bun ninh hnangv naaic ninh ziouc mingh jiem. Nduov ninh nziex yaac yietc daaih, yietc daaih ninh yaac aengx zorqv jangx jienv naaic. Nduov ninh nziex faaux maiv gaeqv aqv, ninh yaac aengx faaux faaux taux guatc ndiangx aqv, ninh yaac aengx gorngv, nietv gu'nguaaz nyiemv ngauv ngauv se, Ov, naaic ninh gorngv se oix longc mingh la'kaux mbuo ndoqc nzaeng la'haaix nyei, daaih zorqv daaih bun ninh naaic. Gorngv liuz mbaeqv ninh zuqc nduov ninh nziex njiec daaih mbaeqv zorqv nzengc jiex waanh la'kaux, naaiv siou setv zorqv nzengc bun ninh. Nanv jienv ga'ndiev nduov jienv gu'nguaaz nor mbaeqv mbuox ninh nziex faaux maiv gaeqv biouv. Ninh mbaeqv nyiec zuqc dangv nzuqc mingh taux mbaeqv, Aav, qaqv goix ndiangx gorx naaiv laav, gorx goix ninh nziex. Ninh nziex heuc, Dorh duqv goix aqv. Yie mv goix maah. Naaiv mbaeqv ninh gu'nguaaz nyiemv, yie mborqv ndiangx-zorng hnangv, mborqv ndiangx-zorng gaeqv nduov gu'nguaaz hnangv. Wuov guv gaeqv maah, guv gaeqv gu'nguaaz, wuov gu'nguaaz deix maaih norm gauh yangh gaeqv liuz nor, ninh gorngv, Ov, hnangv norm gauh yangh. Nduov ninh nziex mingh gaeqv ninh za'qaqv goix ndiangx gorn, goix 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 ndiangx gorn mbaeqv, Mv duqv goix aqv. Douc aqv, mv goix lorqc, naaiv yie nqaaux ndiangx-zorng nduov gu'nguaaz hnangv maah. Naaiv mbaeqv goix lorqc, goix goix dangh mbaeqv zoux zoux aqv. Nyei ndiangx mbaeqv king zong huaav mbuo domh mbuov, mbuo domh maeng gu'nyuoz mingh mbaeqv ninh daic nyei, ninh nzuonx daaih nyei. Zorqv ninh nziex nyei gu'nguaaz daaih njamv jienv nor mingh laav. Jaax jienv mingh taux ninh nqox mbuo i biauv, ninh diex mbuo i biauv, ninh diex mbuo gaav, mangc ninh nqox gaav, Se naaic mv zeiz nyei orv gaav, nyei orv mbuo zorng haic mv butv nyuic. Hnangv zeiz nyei hnangv maah. Naaiv yie nzengc mingh nyei maa mbuo cauv daaih yangh naetv yie. Yie mv zeiz lorqc, gorngv zeiz maah. Liuz nyei zeiz nyei orv nyei se, nyei nyuoqv gaax yie puotv gaax ndau, ndatv gaax ciou, ndatv gaax dunh. Ndatv ciou yaac mv benx ciou, ndatv dunh yaac mv zorqv dunh daaih ndatv yaac mv benx dunh. Zorqv nyei jauv daaih bun ninh zeix, ninh auv hlo mbaeqv maaih doz, zeix jauv yaac mv huv. Ninh dorc mbaeqv yaac mv maaih doz, zeix jauv yaac huv nyei aqv. Liuz, mv dungx fu'zoux nyei, mv lamh zoux hnangv naaic, zoux nyungc mv benx haaix nyungc aqv. Ndiev ciou mv benx ciou, ndiev duqv mv benx duqv. Nyei puotv jauv yaac puotv biauv, puotv yaac mv duqv aqv. Nyei heuc ninh mingh gapv maaih miev, gapv maaih miev aqv. Mingh hnoi hnoi mingh heuc mingh gapv maaih miev, taux haaix lorqc gaax heuc ninh, Maa nuh, maa nuh, ngongh-waac maiv zaic jaa kuh buc kuh. Hnoi hnoi heuc ninh mingh gapv maaih miev, ninh daaih gorngv hnangv naaic, Gengh haiz mv oix duqv mingh gapv maaih miev. Ninh taux haaix yaac liaauc maiv nor norqc daaih heuc yie, Maa nuh, maa nuh, ngongh-waac maiv zaic jaa maiv kuh buc kuh. Da'kungx nor gorngv hnangv, gorngv gau ninh nqox, gorngv mbuox ninh nqox, ninh nqox gaax, Nyei yie zorqv mbiauz mbiauz hmeiv an jienv buo nyei buo mbiaauc, mbiauz zipv hmeiv an buo kuang mingh taux heuc muangx. Ih hiuv lorz an dorn maiv, meih muangx maah nor, ga'sie an jienv taux lorz an dorn lorqc, za'gengh haiz norqc cuotv daaih heuc aqv. Maa nuh, maa nuh, ngongh-waac zaic jaa kuh buc kuh. Heuc heuc gau ninh gorngv, Zeiz nyei auv lorz nyei mbaeqv daaih nzopc yie naaiv buo mbiaauc mv jieqv, mv zeiz nyei auv mbaeqv nzopc buo zaaix jieqv. Zorqv daaih ninh yaac zorqv daaih, ga'sie ndaeqc daaih nzopc jienv ninh buo mbiaauc naaiv, ninh yaac daaih jienv nzuonx daaih. Haaix ndau ninh yaac mv an, zieqv norm lomh daaih, ndiux jienv ndau haengh ndiev nor, ndiux jienv gu'nyuoz biauv haengh ndiev nor lorqc, mbaeqv za'gengh hnoi hnoi, hnoi hnoi norm norqc zungv ninh nqox mbuo yie maiv liangx aqv, naaiv auv yie biauv, wuov norm norqc yaac hemx aqv. Duqv liangh sin, duqv liangh sin, zoux ciou buc cin ciou, zoux duonx yaac buc cin duonx, zoux gitv daanh yaac laanh, dorh dorqc ditv ditv, dorh aix ditv, dorh dorqc ditv ditv, dorh aix ditv. Tiux jiex bung nyei longh heuc joux, longh gorqv heuc joux, tiux jiex bung longh gorqv heuc joux, da'hnangv heuc hnangv. Gengh haih mbuoqc mv duqv cong norm norqc aqv. Zuov ninh nqox mbuo yie biauv yaac gorngv haiz hnangv naaiv heuc, zuov ninh yie biauv lorz yaac haiz norm norqc daaih naaiv hemx aqv. Yie gengh mbuoqc duqv zorqv norm norqc nyei mborqv daic mingh. Mborqv daic mingh, ninh nqox mingh zoux gong nyei fepv guangc mingh, ninh nqox mingh zoux gong nzuonx daaih. Naaic gaax ninh, ninh auv, Nyei naaic ih hnoi meih yiem gau biauv mv buatc nyei norqc aqv. Naaic gaax, Norm norqc loz-hnoi biauv daaih haiz kungx haih hemx yie hnangv, hemx yie hnoi, yie hnoi yie hnangv. Da'kungx heuc yie duqv liangh sin, duqv liangh sin, zoux ciou buo cin ciou, zoux duonx buo cin duonx, zoux gitv daanh yaac laanh. Yie mbuoqc mv deix yie mborqv daic lorqc, mborqv daic yie fepv guangc aqv, fepv guangc haaix nor, fepv guangc hnangv maengc hungh gorn hnangv laa nor, mingh zorqv lorz laav, lorz daaih nyanc nyei, hiuv hiaangv daaih nyanc. Nyanc, zuov daaih nyanc, zuov naaiv nqox nyanc yaac haiz kuv nyei, zuov naaiv auv nyanc yaac beiv liuz haiz ndiangx-zaa hnangv. Gengh mbuoqc mv duqv nyei. Yaac zorqv ninh nqox nyei doz guangc mingh, doz guangc haaix ndau yaac mv doz, pienv ndiev maengx gaengh ndaangc mingh. Yaac cuotv bom haaix yangh daaih, nyeic yaac hlo siangv maah. Ndorm ndorm, ndorm ninh nqox mingh wuov mingh bungx nqaiv. Mingh ninh yaac nyei ndorm ndorm, yietc ndorm daaih baac hlo deix, ndorm hlo deix daaih zuov bungx nqaiv ninh nqox mingh bungx yaac ngau ngau, ngau ngau yaac daaih gan ninh nqox bieqc ga'kanv. Ndorm ndorm buatc ninh nqox mingh ndiev daaih buatc hnangv naaiv nor mv zuqc lorz biaav. Buatc deix hauv ga'nyiec daaih, nyei ninh zuqc zuotc jienv nor mingh bungx nqaiv naaic. Ngamv jienv bungx nqaiv laav, bungx bungx dangh nqaiv zuqc buatc deix hauv dongc ngau ngau njiec daaih. Daaih hnamv jienv gan ninh bieqc kotv njiec daaih maiv ziex faeqv daaih kotv butv mbiuh nzengc, nyaiv jienv kotv nor tiux jienv biaux nzengc daaih, gengh hnamv zuqc gengh mbuoqc mv duqv cong zuqc hauv aqv. Zuov ninh nqox mingh bungx mbaeqv hnangv naaic nor, zuov ninh bungx hnangv naaic nor. Mbuoqc mv duqv nyei, nyei mbaeqv zorqv daaih goix, goix, yaac bom hauv goix guangc nzengc mingh. Ninh nqox yaac mangc, mangc nzengc daaih yaac buatc korv-fiqv zorqv ninh hauv goix nzengc, mv duqv ninh yaac zorqv daaih jaax coux. Zorqv daaih jaax jienv coux nor bueix. Zuov nyei caux jienv ninh nqox bueix biauv yaac wuov zungv coux yaac mv hemx, yaac mv dongz, yaac mv hemx. Zuov ninh nqox nyei biauv naaiv gaax biauv bueix jienv, dauh wuov zungv coux yaac hemx dongz aqv. Pa'ngaetv pa'ngaetv doqc aix dietv, pa'ngaetv pa'ngaetv doqc aix dietv. Hnangv naaiv nor hnangv, zoux gau gengh mbuoqc mv duqv nyei. Daaih yietc liangv hnangv naaiv nor hnangv, nyei zorqv daaih, yie zorqv hlo faatv cuotv daaih buov douc daaih nyei, zaangc diuh laav, zaangc diuh. Wuov lungh muonc zaangc gau diuh mbaeqc, za'gengh haiz nyei saauv norm horh congx mbiuc, pongv daaih daaih hlo nyei buatc naaiv da'fing hnangv jaax njaapc gau ndaix bieqc biauv gen nor, bieqc biauv gen mangc haaix ndau mv buatc, mv nzauv yietc daic norm jei daaih nyanc. Zoux gau kouv daaih naaiv jei daaih nyanc mbaeqc. Zoux gau ninh gu'nguaaz mbaeqc, nyanc bun oix zuqc ninh sieqv nyanc, ninh dorh nyanc. Dangh maaih daaih lomh zouv biauv gen tiux cuotv daaih ndaam jienv ninh, Zih naaiv bieqc biauv gen naaic lorh, dauh guaax nyaux nyaux nyei nyiemv se, Nyei maa nyei, zorqv nyei juiv nyei, nyei maa zorqv nyei juiv nyei, nyaux nyaux nyiemv nyei dorh gaav. Hnangv aa maa dorh yie hnangv zeiz naaic. Haaix dauh aa maa maa yie haiz nor se, Nyei maa kuh ndaang jienv bieqc biauv gen nyei. O, nyei naaiv jienv dang nor bieqc biauv gen mingh lorz, duqv jienv zienc naaiv bieqc biauv gen mingh lorz. Buatc ninh nziex mbaeqv sou wuov gengh gorqv, gengh gaengh nyei, gengh nor maengc bun gengh gaengh gorqv. Sou wuov njiec njiec wuov jienv nor se, Yoc, nziex maaih naaic zanc naaiv nor, nzueic aeqv, ndongc naaic baeqc aeqv nyei aac. Youc nzueic youc baeqc. Ninh heuc jienv ninh nziex cuotv daaih, Nyei dorc aac, dorc mangc haaix longc baeqc, dorc mangc longc baeqc. Yie nziex naaiv mbaeqv baeqc mbaeqv mv weic haaix nyungc maah, naaiv mbaeqv jiex zaangc zaang jiex, jiex wuov mbueiz huv jiex ninh cingx baeqc maah. Nyei dorc mangc longc baeqc mbaeqv zoqc hnangv nor, jiex zaangc zaang jiex wuom huv ninh baeqc loh naaiv. Nduov ninh dorc mbaeqv nyei zaang diuv laav, zaang diuv hnyouv wuom jorm nyei zoux jienv ndiev tongv nor, zoux jienv ndiev tongv nor mbaeqv nyei ninh bieqc mingh nzaaux naaiv nyei mbaeqv. Dorc mbaeqv hnyouv wuom jorm nyei zoux jienv tongv nor bieqc mingh zorqv siang gopv jiex ndor cuotv daaih naaiv baeqc aqv maah naaiv. Zunv ninh dorc aeqv, nyei hnyouv ziangh wuom zoux jienv nor mbaeqv zorqv siang jienv wuov nor, tiux bieqc mingh, o, ninh nziex tiux mingh zorqv nyei siang gomv jienv zorqv ga'naaiv ndapv jienv nor haiz ninh dorc ba'longc ba'longc gu'nyuoz tongv tinc laav, tinc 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 gau haiz ninh dorc sekv mingh nzien daaih. Yoc, aa dorc aac, dorc maaih ga'zeix zanc naaiv nor, kuh jatv naaic, njiec daaih njiec naaic janx mbaeqv, o, yoc nyei wuom maiv huv ninh dorc mbaeqv daic nyei, za'baengx haaix ndau huv soqv nzengc nyaah njiec daaih njiec mbaeqv daic haic loh. Naaiv dongh nzunc taux naaiv liuz. Naaiv liuz aqv. Bun nor mi'aqv guqc gorngv daaih i diuh guv baac kungx muangx oc. Yie maiv gorngv, gorngv diuh ga'caan zouh oc, ga'caan zouh naaiv gunv ziex dauh mienh gorngv mv doic. Ga'caan zouh gunv naaic gorngv ziex dauh mienh gorngv zungv mv doic.